5 minute Mara reih sermon nathlie tyhpa na zydua, Zisu Krista moh ta samaw cha hlâ ei na ta. Tazâ ta ei vaw reih awpa la, Thlahpa Pathaihpa baona ta hro thiehpa hneina dâh. He khizaw liata moleina liata zya râ pi ta, cha moleina tawhta pachupuapa kho pi ta, ano deikua la moleina ta miah vaw chatuhna cha a y kaw ta, nie dona kyh chhao châ sala, pari theipa, chi nano nanopa nata khizaw ma, nie paruna kyhzy chhao châ sala, chahawhpa hro puasaipa a chhuah pi ta, ano deikua la eima sapa theina thatlô nata tao chai ma pi ta, hlaotloh tyh ma pi. Chavâta atazâ ta ei vaw reih awpa la, Apostle bo 1-na châ 8 liata he moh cha khiahta la, châhrasala Thlahpa Pathaihpa cha nama chôta vaw tlô tita, hmotaotheina nama hnei aw. Chatanachata Jerusalem liata zy, Judia râh nata Samari khih to liata zy, kawki taih chhao ta ei bie pahnotuhpazy nama châ aw, tah ta. Thlahpa Pathaihpa cha nama chôta vaw tlô tita, hmotaotheina nama hnei aw. Abeipa ta bie byhnâ pie mawh sy. He liata ei vaw reih khoh la, Thlahpa Pathaihpa cha vaw tlô tita, hmotaotheina nama hnei aw tahpa châta, eima hro liata he khizaw hmo hluhpi, pari theipa number 4, drugs, sahma, chi nano nanopa ta eima hro he miah vaw pabua ta, haipa bie reihna zy tawhta, palôhru chhiena zy, chi nano nanopa ta keimo liata he miah vaw chatuh ta, cha zydua chu pathlei awpa, cha zydua tawhta chu pathaih awpa he eima vaw khoh tyh cha chôna, chyhsa phapa châpa eima vaw chhuah tyh. Ano deikua la eima sasapa theina ta he tao tyh pi ta, eima sasapa theina ta he vaw fight tyh pi ta, eima sasapa theina ta he vaw struggle tyh pi ta, ano deikua la hlaotloh tyh ma pi. He he mei heih châta, mei heih châta. He mei heih he a rô a vypa châta, a rô vypa a pai thei nawpa ta, ti liata khatlu hra ma ta, sâbaw ta ma, brush ta ma pasi la, a zao lâ lei la he rô he a nano beih vei, a vy ngâ lâ palyu aw. Ano deikua la he a rô vypa he pahlei awpa na khoh khiahta la, mei ta rao la, a vaw sai lâ haw, a vaw y haw, a vypa a châna kha a vaw lâ khao vei. Chahawhpa liata chu chyhsapi eima vaw pina ta he mei heih a vypa hawhta he, moleina a tlô leipa, a sia leipa, khizaw hmo tlai chaipa ta eima vaw pi hra hra cha chu, he na Eda sadô liata paraona vâta kha. Chavâta nâma keima liata molei khona, nâma keima liata pari theipa khona, nâma keima liata Sâtâ lâta hmo tlai chaina, khizaw hmo uapana, khizaw hmo tlai chaina he lei thei vei. He mei heih chhao he, ti ta na pathaih châ khiahta la pathaih ngai vei, khizaw hmo ta la. Nâma keima chhao eima hro liata sahma pathleipa khoh pi ta, thaona pathleipa a khoh pi ta, thaona hropazy va la pi ta, a detox nawpa ta pi ta, chi nano nanopa tao pi ta, ano deikua la kha hawhta kha miah vaw pathaihsa palyu vei. He mei heih a rô thla theituhpa la na, mei kha na châ kha. Nâma keima chhao, he eima hro eima hmâ ngâpa tawhta, hro thiehpa miah vaw pie ta, hro a nanona, eima hro miah thla theituhpa la na, Thlahpa Pathaihpa baona vaw tlô ta la hi cha. Nâma keima theina, nâma keima thaina, nâma keima ta eima tao theina rakha liata vaw tao pi ta ta ta. Ano deikua la tao papua thei ma pi, eima hro ta ma ta addict mei ma châ ma, Khazohpa kho leizie ta eima yna corruption ma châ ma, kheihawhpa liata mei ma ta, he puasaipa a chhuah pi ta, ano deikua la puasai thei tyh ma pi. Cha chu khazia vâta mawh ta khiahta la, keima eima thatlôna, keima eima theina, keima tawhta papuapa sai eima vaw hmâ vâ cha chu. Chavâta atazâ liata la, Thlahpa Pathaihpa na chô liata vaw tlô khiahta la, hmotaotheina vaw tlô na ta, cha hmotaotheina chu khâpa maw eima tah khiahta la, patlâ theina zy, hmo chho chali theina zy, hmo no a tao theina zy kha vaw dy chai lei vei. A châ hlâ ta rawpa ta na, chaleipa ta a dypa sâkha na, na pari theipa tao ngâpa, pathlei thei nawpa ta hmotaotheina. A thao ta no ta na pi pathi hlâ ta, na pathlei thei leipa, pathlei thei nawpa ta hmotaotheina cha za pie aw, cha chu hmotaotheina cha, chavâta, moleipa châ pi ta, a tlô leipa châ pi ta, parao pi ta, tah pi ta, khatlu ma ta pha vâ chhuah hra sila, pha thei tyh ma pi. Chavâta chu, eima moleina papha theituhpa la, Thlahpa Pathaihpa na he cha. Rom bo 8 châ 26 liata miah chho ta, a chhie leipazy ei bao tyh na ta Thlahpa Pathaih ta hi na. Chavâta nâma keima a chhie leipa, molei puasai thei leipa, hro a nano thei leipa, khizaw hmo ta a patu kachepa puasai thei leipa, pua khoh tlô pi, hro a nanona eima hnei thei nawpa ta, Thlahpa Pathaihpa ta miah a bao awpa bâ cha chu. Chavâta, na theina, na thaina nata, nâma tawhta papuapa, khizaw dawtuh lâ tawhta tlyma puapa, heta cha patlâ lei vaw ta, hmo chhiepa na taopa, palôhru chhiepa eima phaohpa, pari theipa nata, hmo chi nano nanopa liata, Chatuhpa ta eima yna he Thlahpa Pathaihpa eima chô liata vaw tlô ta, cha Thlahpa Pathaihpa vaw tlôna ta hmotaotheina, cha zydua siesai theina, cha zydua tawhta he miah lâ tôh theina miah vaw pie aw. Cha chiata chô chyhsa he eima hro kha a vaw thla thei cha chu. Chavâta hro a thlana he nâma keima tawhtapa he vaw pua thei vei. Bua kha la vaw thei ra sila eima pua pakhua ei ta. Chavâta tahmâ ta na tâna a y ma? Kheihawhpa chhao rai châ sala, Thlahpa Pathaih vaw hra ma? Thlahpa Pathaih nâma ta na bao la he ei moleina, he ei thei leina tawhta he thana patlô ma vaw ta ma? A châ la Thlahpa Pathaihpa la na chi leipazy thapatlôtuhpa na a châ tahpa ta miah a châ. Chavâta na chi leina, na tao thei leina, na hro na thla thei leina liata kha nâma kho ta vaw tao khao lei la, atazâ tawhta la thla vaw chhâ la, Thlahpa Pathaihpa, keima deita la tao thei khao na, keima deita la tao papua thei khao na, nâma ta na bao ma tahpa ta Thlahpa Pathaih vaw hra tyh ma? Cha zydua cha Abeipa ta bie byhnâ pie mawh sy. Amen.